России Дагестан. Рахазва Махачкъала. Квез и чӀаван хийирар, гьуьрметлу юлдашар. Эхиримжи хабарар гузва чна. Россиядин Президент Владимир Путина ва Дагъустандин кьил Сергей Меликова Алмала хуьруьн рекьин хиве вугай Кавказ Р-217 федеральный рекьин цӀийи са участок ишлемишиз вахкунин шад мярекатда иштиракна. Государстводин кьили и мярекатда видеоконференциядин къайдада иштиракна. Ачухай и рехъ Север-Юг международный транспортдин дегьлиздин са пай я. Дагъустанда Чечнядивай Россиядинни Азербайжандин сергьятдал кьван адан яргъивили 274 километр тешкилзава. Им Закавказьедин уьлквейриз транзитный транспорт ахъайдай маршрут ва СКФО-дин регионар патал кьилин транспортдин рехъ я. Суткада и рекьяй 35 агъзурдалай виниз машинар физва. Гьялиз хьайи кьилин везифа им рекьин гьерекатдин хатасузвал хкажун ва машинар ахъаюнин кьадар артухарун хьана. Лагьана кӀанда, Дагъустанда кьилиз акъудзавай рекьерин еке проектар кардик ква. Абурун арада Хасавюрт, Дербент ва Махачкъала шегьеррин патаривай фидай рехъ эцигун. Р-217 рекьин 75 километрдин участокда эцигунин ва цӀийи хъувунин, Кавказ федеральный рекьин гуж ацалзавай участокар гьяркьуь хъувунин, Махачкъаладин алишверишдин партунив фидай рехъ туькӀуьрунин проектар ава. Рекьер эцигуниз ва ремонт авуниз республикади чӀехи фикир гузва. Чун патал и хиле кьунвай вири проектар агалкьунралди кьилиз акъудун гзаф важиблу я, вучиз лагьайтӀа ида Дагъустандин экономикадиз хъсан патахъай таъсирда, шегьердин къенепата авай рекьерал ацалзавай гуж кьезиларда, чӀехи шегьеррин сергьятра машинар ахъаюнин кьадар артухардай мумкинвал гуда. Кавказ Р-217 автомобилрин рехъ РФ-дин ирид субъектдин сергьятрай физва, идакай ругуд СКФО-дин регионар я. Дагъустандин кьил Сергей Меликова дибдин месэлайрай оперштабдин совещание кьиле тухвана. Йикъан повесткадик мектебра капитальный ремонтар авунин, бюджетдин такьатар къалурнавай рекьериз харж авунин, эцигунрин хиле авай тӀал алай месэлаяр квай. Сергей Меликова Дагъустандин мектебра кӀелунин карда къулайвилер таъминарунин жавабдарвал хиве авайбур критика авуна. Ада къейдна хьи, чиновникрин докладра вири хъсан я лугьуз малумарзава, амма гьакъикъатда авай кимивилер абуру къалурзавач. Райондин кьилин тапшуругъдалди авур аслу тушир анализди са жерге кимивилер винел акъудна. Кьилди къачуртӀа, Сергей Меликова къейдна хьи, цӀийи мектебрикай сада бес кьадар учебникар авач, капитальный ремонт авур маса мектебда къенин юкъузни отопление авач, столовойди кӀвалахзавач. Региондин кьилин гафаралди, депутатрин патайни эцигунрин ва капитальный ремонтар авунин кӀвалахрал тамам гуьзчивал авач. На сегодняшний день остаются невыполненными работы по отоплению. В старшем корпусе проведена замена радиаторов, кроме библиотеки, но не подключены к системе. В корпусе младших классов, столовой, рекреации демонтированы отопительные радиаторы, срезана подводка. По состоянию на 12 октября новые радиаторы не установлены. Вот что происходит от тех организаций, которые за уши тащат на бюджетные контракты. Вот что происходит. И страдают не те, вот, которые тут сидят, которым я претензии предъявляю, а страдают обычные дети. Республикадин кьили зулун каникулар куьтягь жедалди вири и кимивилер арадай акъудунин тапшуругъ гана. Кьвед лагьай месэла яшайишдин кӀвалер эцигзавайбурун патай ихтиярар чӀуруникди зиянар хьайи гражданар ихтиярра хтунин месэладиз талукь тир. Гъилевай йисуз сад тир реестрдай кьуд кӀвалер сиягьдай акъудна. Дагъустанда эцигунрин хиле проектар идара авунин карда информационный къайда кардик кутазва. И месэладин патахъай Артур Сулейманова доклад авуна. И къайдади такьатар къалурнавай мурадриз харж авунал гуьзчивалдай мумкинвал гуда. Технологии дают возможность нам сократить коррупциоёмкие риски и присутствие на рынке строительном тех организаций, которые потом оказываются неэффективными в плане реализации тех или иных проектов. Республикадин бюджетдай гъилевай йисан 1 лагьай октябрдалди 140 миллиардлай виниз пул харжнава. Сергей Меликова рикӀел хкана хьи, 2024 лагьай ва адалай гуьгъуьнин йисар патал республиканский бюджет тайинарунин кӀвалах башламишнава. Мы должны предусмотреть возможность завершения тех или иных, значит, социально значимых для республики объектов. Это медицинские учреждения, это школы, это детские сады. Ну и, конечно, объекты инфраструктуры, без которой мы, в том числе и социальные объекты, не вытянем. Это такие жизневажные объекты, как водоводы, объекты водоотведения, очистные сооружения, дороги. Ну и то, что мы нарабатываем с партнёрами, с Межрегионгазом прежде всего и с Россетями. Заседанидал гьакӀ са жерге маса месэлайризни килигна. Махачкъалада Расул Гьамзатован тӀварцӀихъ галай Милли библиотекада диндин алим Ямин-гьажи Мегьамедован «Пак Къуръандин манайрин таржума лезги чӀалал» ктабдин презентация кьиле фена. Мярекат Алкьвадар Гьасанан тӀварцӀихъ галай медениятдинни марифатдин центрихъ галаз санал Дагъустан Республикадин милли сиясатдин ва динрин крарин рекьяй министерстводи тешкилна. Презентацияда иштиракун патал Москвадай ФЛНК-дин президент Васиф Гьасанов, Меккадай хтанвай шариатдин илимрин доктор Гьашим Мегьамедов, са кьадар алимар, Дагъустан Республикадин депутатар, Дагъустан Республикадин милли сиясатдин ва динрин крарин рекьяй министр Энрик Муслимов ва са кьадар хуьрерин мискӀинрин имамар атанвай. Мярекат «Лезги газетдин» кьилин редактор Мегьамед Ибрагьимова ачухна ва кьилени тухвана. Анал рахай министр Энрик Муслимова, Дагъустан Республикадин Халкьдин Собранидин депутат Имам Яралиева, ФЛНК-дин регьбер Васиф Гьасанова, профессор Шайда Бегмирзоева Къуръандин важиблувиликай, чи миллет диндин рекьяй вилик фин патал ва акьалтзавай несил тербияламишунин рекье еке хийир авайди къейдна ва а пак ктаб лезгиламишай Ямин Мегьамедоваз чухсагъул лагьана. Эхирдайни Ямин-гьажиди ктаб акъудиз пулдалди куьмек гайи Дагъустан Республикадин Халкьдин Собранидин депутат Имам Яралиеваз чухсагъул лагьана. Дагъустанда 2025 лагьай йисалди балугъар кьунин кьадар 70 агъзур тонндив агакьардай ниятар ава. Балугърин майишатдин комитетдин делилралди, алай вахтунда гьар йисуз саки 33 агъзур тонн балугъар кьазва. Идакай «Дагъустандин экономика» телеграм-каналди хабар гузва. ГьакӀни комитетдиз балугърин продукция гьялунин кьадар 7500 тонндив агакьариз кӀанзава. Гьа са вахтунда республикадин балугъчивилин майишат вилик тухунин программадин сергьятра аваз и хилез 12 миллиард манат чара авун фикирдиз къачунва. Адакай 1 миллиард манат республикадин бюджетдай я. Къейдзавайвал, балугъар кьунин кьадар артухаруникди и хиле кардик квай карханайра кӀвалахдай 1500 чка арадал къведа. Декабрдин вацралди Дагъустанда пешекарри четин гьалда авай ва гуж ацалтзавай энергетикадин объектар цӀийикӀа туькӀуьр хъийида. Идакай ПАО «Россети Северный Кавказ» компаниядин кьилин инженер Виктор Абаимован гафаралди асаслу яз «Дагъустандин экономика» телеграм-каналди хабар гузва. Адан гафаралди, 2023 лагьай йисан декабрдин вацран юкьваралди компанияди 19 трансформатордиз талукь тир серенжемар кьиле тухуда. И объектар къурхудик квайбур ва алатай йисан хъуьтӀуьз виридалайни пара гуж ацалтнавайбур я. Виктор Абаимова гьакӀни хабар гайивал, энергетикадин объектрал кьиле тухузвай серенжемрихъ галаз алакъалу яз Махачкъалада мукьвал-мукьвал эквер хкадаруниз мажбур жеда. Чешмеди мадни къейдзавайвал, республикади энергосетар хъуьтӀуьз гьазурун патал федеральный бюджетдай алава яз 1 миллиардни 200 миллион манат пул къачунва. И такьатар уьлкведин финансрин министерстводи чара авунва. Ведомстводин кьил Антон Силуанова къейд авурвал, Дагъустан, Кеферпатан Кавказдин маса регионрихъ галаз санал, электричестводалди таъминарунин кар хъсанарунин жигьетдай федеральный центрди сифте нубатда фикир гузвайбурукай сад я. Лагьана кӀанда, тек са Махачкъала дурумлудаказ энергиядалди таъминарунин жигьетдай серенжемар кьиле тухудай кьилдин программа арадал гъанва. Адан сергьятра аваз тамамардай кӀвалахриз санлай къачурла 4 миллиардни 100 миллион манатдив агакьна пулдин такьатар акъатда. Виликдай хабар гайивал, Дагъустандин электроэнергиядалди таъминардай къурулушар цӀийикӀа туькӀуьр хъувун патал 10 миллиард манатдив агакьна пулдин такьатар герек къвезва. Эхиримжи хабарар давамарзава чна. Мегьарамдхуьруьн районди вичин 80 йисан юбилей гурлудаказ къейдна. И сувар районди вич арадал атай йисарилай башламишна, къенин йикъалди къазанмишай вири агалкьунриз бахшна. Мегьарамдхуьруьн культурадин центрдин вилик районэгьлияр чеб, Дагъустандин ва Россиядин жуьреба-жуьре пипӀерай хтанвай мугьманар кӀватӀ хьана. Багьа мугьманрин арада Дагъустан Республикадин гьукуматдин председателдин заместитель Рамазан Жафаровни авай. Райондин кьил Фарид Агьмедова мугьманар хуьруьн майишатдин продукциядин ярмаркадал, милли майданрал, выставкайрал, гьакӀни къунши республикаяр тир Ингушетиядай ва Карачаево-Черкесиядай атанвай мугьманри тешкилнавай техилдин фестивалдални тухвана. Делегацияди милли хуьрекрин дад акуна, халкьдин манийрихъ яб акална, кьуьлериз килигна. КӀандайбуруз шишерни янавай. Ахпа мугьманри Мегьарамдхуьруьн райондин лайихлу зегьметкешар, архивдин къуллугъдин 100 йис тематический выставкайрал, Самурдин зул республиканский фестивалдални кьил чӀугуна. Идалай кьулухъ райондин кьил Фарид Агьмедова мярекатдин официальный пай ачухна. Мугьманар тебрик авуналди, ада райондин тарихдикай, райондин къазанмишунрикай лагьана. Мегьарамдхуьруьн райондин тарих Дагъустандин, Россиядин тарихдихъ галаз алакъалу я. Лишанлу кар мадни ам хьана хьи, районди вичин 80 йисан юбилей Дагъустандин, Россиядин тарифар авур чӀехи шаир Расул Гьамзатован 100 йис тамам хьайи йисуз къейдзава, лагьана райондин кьили. Дагъустандин кьил Сергей Меликован тӀварунихъай райондин адресдиз тебрикдин чар Дагъустан Республикадин гьукуматдин председателдин заместитель Рамазан Жафарова кӀелна. Ада вичин патайни Фарид Агьмедоваз ва районэгьлийриз юбилей мубаракна ва мадни чӀехи агалкьунар хьун алхишна. Рахунрилай гуьгъуьниз Фарид Агьмедова Рамазан Жафаровахъ галаз санал кӀвалахда тафаватлу хьайи работникрив, чӀехи агалкьунар къазанмишунай ва райондин юбилейдихъ галаз алакъалу яз государстводин ва муниципальный наградаяр вахкана. Райондин юбилейдин шадвилерик иштиракда лагьана СВО-дин зонадай са куьруь муьгьлетда хтай искусстводин лайихлу деятель Алихан Мегьамедрагьимова Дагъустандикай тамамарай ватанпересвилин мани виридаз багьа савкьват хьана. Юбилейдин мярекатар няниз ягъай фейерверкдалди акьалтӀарна. Ахцегь районда Ахцегьрин ичерин югъ къейдна. И мярекатда иштиракун патал Дагъустандин саки вири районрай мугьманар, Дагъустан Республикадин рекьемрин рекьяй вилик тухудай министр Юрий Гьамзатов, Дагъустан Республикадин культурадин министрдин сад лагьай заместитель Мухтар Къурбанов, Халкьдин Собранидин депутат Мегьамед Алиханов, Мегьарамдхуьруьн ва Докъузпара районрин кьилер Фарид Агьмедов ва Мегьамед Шамилов атанвай. Ахцегь райондин кьил Абдулкерим Полчаевахъ галаз гуьруьшмиш хьайидалай кьулухъ мугьманар Культура проектдин сергьятра ремонтна цӀийиз ачух хъувунвай Ахцегьрин культурадин кӀвализ атана. Мугьманар цӀийи кабинетриз, 330 ацукьдай чкаяр авай залдиз килигна. Кьиле тухвай кӀвалахрин еридилай абур рази яз амукьна. Ахпа абуру вирида Валентин Эмирован тӀварунихъ галай паркда кьиле физвай шадвилера иштиракна. Ина Ахцегь райондин вири хуьрери чпин милли майданар кардик кутунвай. Алачухра вири иштиракчийриз лезги милли хуьрекар, кьери сортарин чкадин ичер теклифзавай. Мярекатдин сергьятра гьакӀни пешекар ва гьевескар коллективри чӀехи концертни гана. Тебрикдин гафар гваз кӀватӀ хьанвайбуру къелкъвена райондин кьил Абдулкерим Полчаев рахана. Ада Ахцегь район чӀехи зегьметкешрин, алимрин, духтуррин, артистрин, багъманчийрин, малдаррин, бажарагълу артистрин макан тирди, абуру район вилик финин карда чпин лайихлу пай кутурди лагьана. Райондин кьили гьакӀни чкадин багъманчивал вилик финин бинейрик кьил кутур Жаруллагь Абдурагьманован, Азиз Шафиеван, Гьажимурад Кълинжеван, Букар Къулиеван, Ферид Ксриеван къазанмишунарни къейдна. Мярекатдал Дагъустан Республикадин культурадин министрдин сад лагьай заместитель Мухтар Къурбанова, Дагъустан Республика рекьемрин рекьяй вилик тухудай министр Юрий Гьамзатова, Докъузпара райондин кьил Мегьамед Шамилова, Дагъустан Республикадин Халкьдин Собранидин депутат Мегьамед Алихановани чими келимаяр лагьана. Ахцегьрин ичерин суварик вич СВО-дин зонада авай чи ашукь Алихан Мегьамедрагьимовни хтанвай. Ада тамамарай манийри кӀватӀ хьанвайбурун гуьгьуьлар мадни хкажна. Райондин кьил Абдулкерим Полчаева адаз пишкеш яз гапур багъишна. Куьне эхиримжи хабаррихъ яб акална.